Jeopardy. Casey watch. Go to you, lah. Now you go your way. This way? Put your foot in, Casey. Yeah, you guys go that way. Between you guys. Line next to Pa. Yeah. No. Okay, she takes the load there. Okay. Ready? Go that way. There's no extra chance. Thank you. I'll see you guys. Doing well. Watch your footing, guys. Dad doesn't want you, he wants Mum. Hold. Someone's coming up first. Down goes, down nicely. Beautiful Singapore. Down easy. Down easy. Be wrapped up in. Come forward. Wait, put Auntie Nella's side. Bring Millie forward. In this way, Millie.
le nei vasa o te tuva e luona o e o lo tua o te savali pe o te leto e te pai tua po alava ni mala o matangi mafa ele mafai ona malu e lue ai luanganga uana oe o te whaamoe moe ai ia tau i manu e fōlaunga au noa ma le whaavai vai lo mato tama oi le langi tutu mai a le moli matangi. And it is a privilege and honor to do this for my dear mum. And so as we come here together to just return it back to the Lord. And I was going to say a few things and I'll pass on and pray, then we'll sing a song as mum goes down. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, a gentle Father, and the God of all consolation, who comforts us all in our sorrows, so that we can offer others in their sorrows the consolation that we ourselves have received from God. 2 Corinthians 1:3, verse 4. The eternal God is your refuge, and underneath are the everlasting arms. Deuteronomy 33:27. I'm going to ask Pastor Tony if he can say our prayer. Tātou tāru. Lea tualo mātou ta māma mānai I le nei tula. Koe sila mai lo no whaari I mamaru. E le toi tau whamatalaina le nei taimi ta mā. Koe sila whia o mātou loto mo mātou ngā. Ai mātou te whawhtai alo alofa malawanga le lei. I le ola tautua ma le ola soifua lo mātou tina I a tolu o whalea ana. Mātou sauni tu nā tulo na tino I le lele. O le fuefu I le fuefu. Te mā whawhitai whaotanga Iesu Keriso. I whapenao na mātou maua matalia. I a vea Iesu mo mātou ori I whaola. Whamanuia I lan whainga malanga, whamanuia fo I ai mātou, ai mese pa I ai ainga lua. O le mātou talo māfuta mai oe, le nganga pa ia, le nganga whamawhanawhana I a te mātou. Whamanuia I ai mātou, I le nei afiafi, ma le nei aso. I le suafa manu mālolo tātou ori I whaola. O Iesu Keriso. Amen. Amen. Confidence we have commended you to God's judgment and mercy, God's forgiveness and love. Now therefore we commit your body to the ground to be buried, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, in the sure and certain hope of the resurrection to eternal life, in Jesus Christ, our Redeemer. Amen. Even.
Ia, tolu. So paansi solo. Manuia la malanga. Kau ia ngai kongi pakau le ave pelu ku fat polima kan kamkang ya sawan wa seu ku mas fa makalanga ngai vangonas. So ia ma fonga kamul mole pa ia ai ngalu ai mai se alo fa singo ya kokolo fa le anga. Na ko ke fa afka ya kwa i linga i kula le aso. No sunga kai kai sanginga ai mai se. Au fa le pa ia le tua wa fia pok ngai aso mal malo sama pak fakas. Ua fa malo fa faiva. Ne lava sa fa lele lupe pe lupe ala fa li sa fa lele fui fa ko pa mai pa pa fo ngolo malo i sau. Ua se kongi ale seu wala kilo fa pulo ko lima a seu fa malo fa faiva. Ya ga ele ka ofi malangonga molekula nga fa kai. Le ale fa maka fa lo inga sa ba ko fa kalanga le pu ya lo la ku ka di mai se ka ka ma va le ku lo yai. Papa pasa ua le kua kai folau kami fa makafi fa uma mako fa makalanga ai ai le nganga mo lalo mako ke vala aku male nganga fa lalo ako afio aku makalaku au manu kau events o la fa per fa i wale aso fio fa kokolo fa le aga ya fa makalo se mako kala skabi muli ole Wala o kula malanga fa lo ngai kula le aso. Fa kai. Fai alo fonga e fai mafonga ai ngalua. O le sa aku le sunga le au finga pa ia le kua ko fa pele o sa makukala. Ka le o pa u maia a u le aso ai ka ko garpu ia pe o ngai kalai fa lo ngai yaso i fa uma ko fo se upo la wala ia pe o nga wala mai i malanga fa lo o se maku ka dia kule fa pop pa po ku ko de ngai yaso la ko le wa ko mai wanga le bunga mal fa lo lava kai ya kai lava
And the flowers are
Mai le vavau I le whaava mau Tu mau oe O le papa E le malue Bless the Lord on my soul My Lord that is within me Bless His
anganga Pamanuma pafetai Ole atua ole vavau Na teu mauoe Sia elo leo malanga Elelei oe Do anganga Pamanuma
tale